Nyob zoo na, nyob zoo tag nrho rau cov niam cov txiv sawv daws na. Tus nyob deb nyob ze, hmo no los nrog peb cov niam txiv tub noj hmo na. No peb kuj yuav tau xws li yog ib taig, cov no xyov nej hu cas tab sis mas peb hu tias yas no na. Yas no na. Ib taig yas ntxim ntxim qab li no thiab, ib tug pas dum thiab ib co koob tis qaib na, rau peb tais mov thiab tais mov ntse dej. Thiab tam no yog nab ceej nrog rau peb khob dej. No tais mov ntse dej no ntxim qab ntxuag no na. Hmo no ces tsis muaj dab tsi noj ces tam noj li no na. No yog kuv tus niam tsev na. Peb peb leeg noj xwb na. Kuv tus hlub thiab kuv tus me ntxhais nkauj ntxawm thiab, peb peb leeg noj xwb. Tus nrab thiab tus hlob ces noj noj koom txom ncauj xwb ces nkawd twb tsaug tsaug plab heev lawm, ces tshuav peb na. Sov sov thiab ces peb tsuas tso phab loos tib si na, tso phab loos tib si. Tam sim no ces twb tsaug tsaug ntug na, sij hawm twb yog 6 moo 24 na. Coj nej mus saib lawv cov teeb raws kev na, daj vog puag tim no, qhov ntshai ntshai no na, qhov ntshai ntshai puag tim qhov kawg no. Puag tim yog tus ncej xam nyas na, tus xam nyas tam sim no taj lam twb yuav kaw na, taj lam twb yuav kaw lawm. Lawm na, lawv nrog kuv tus niam tsev noj mov na, noj mov na, noj mov na, nrog peb noj mov. Hmo no noj li no li qhov nej pom no xwb na. Nej cov niam txiv sawv daws los nrog peb noj hmo na, nej yog puas tau noj hmo? Los nrog peb noj hmo na. Noj mov nplaum ntxhua na, ntses qab txos li na. Noj yaim tes, noj yaim tes rov qab. Noj yas na. Cov no xyov nej hu cas tab sis mas peb hu yas na. Qab kab plam. Cov niam cov txiv na, peb kuj noj, tam sim no peb kuj noj tsau thiab, peb peb leeg xwb ces kuj ho tsau tsau heev na. Ib leeg noj tus ntses xwb ces noj tsis tau li. Tais mov ntses dej noj tsis tag, hnab mov nplaum los noj tsis tag. Tus ntses no tag ib qho no xwb thiab. Nqhis tshaj plaws li los tsau tshaj plaws li na. Noj no khoom hnub thiab dej me me noj xwb. Peb peb niam txiv tub noj xwb ces noj tsis tau li na. Peb noj ua dog ua dig xwb na. Txawm tias tsom tsom yees yees rau nej sawv daws tau saib los nej sawv daws kuj ho zam lub txim pub thiab, kuj raws raws ib niam txiv thiab. Sam sim noj tsau tag nrho thiab ces kuj noj tsis tau ntau li na. No yog kuv tais qhob noom kheb puas tau. Kuv tus me ntxhais nrab lub hnub yug, noj ntau ntau ces noj tsis tag thiab na. Yog tshuav no thiab. Qab tshaj plaws no. Tsis muaj neeg nrog yus noj ces ib leeg noj xwb ces noj plab tsau tshaj plaws li na. No, tshuav cov no nej hu li cas tab sis mas peb hu tias ka la paus no los, xa la paus no los. Xa la paus thiab no yog qhob noom ci, qhob noom ci zoo na, no no na, no qhob noom ci. Txhais tau tias qhob noom Suav no na. Qhob noom ci na. Ua tej lub tej lub li no, qhwv zaub thiab. Ob taub dej no los kuj haus tsis tas li na. Peb peb niam txiv tub noj xwb ces noj kuj tsau tsau tas zog kuj noj tsis tau li lawm. Ces cov khoom noj no los kuj tseem tshuav me ntsis me ntsis li no. Nyob rau kuv cov qhob noom kheb pem no qab tshaj plaws li, tab sis leej noj noj tsis tau li thiab na. No, cov no yog cov ua npaws des rau kuv tus ntxhais nrab na. Tshuav tus ntses no los, niam noj tsis tas ces muab qhwv, muab qhwv cia ntim hnab yas zoo zoo, tag kis mam rov noj qab noj dua. Tais diav los pawg lug lug li no. Tam sim no ces tim no yog kuv tus niam tsev wb qhov chaw rau khaub ncaws na. Wb cov chaw rau khaub ncaws wb rau li no xwb. Wb kuj tsis muaj tuj rau thiab, txom txom nyem kuj tsis tau yuav tuj rau thiab ces khoom ib yim neej ces tsuas muaj npaum no xwb na. Khoom na, nyob li no los txom nyem tshaj plaws na. Rau ntawm no, rau no, no yog ib co ntsuag, ib co ntsuag uas kuv muab txiav coj los hau, mas coj los ntim hnab, ntxim qab tshaj plaws na. Cov no mas xyaw kiag roj thiab, muaj phij kees thiab, ua kees ntsuag noj thiab, noj tau nco ntsoov, noj tau qab tshaj plaws na. Ib hnab li no kab tias muaj ib lus kiag thiab na, wb kuj ntim ntau tsawv thiab. Ib hnab tej zaum ib lus muaj ob plaub rau yim 10, 12, muaj tshuav 12 hnab na, ua tau 20 hnab ces kuj noj noj thiab ces kuj tshuav 12 hnab li no. Kuj ntxim ntxim qab li no. Kuv tus niam tsev mas nyiam muab coj los ntsws kua txob no thiab ntsws tej yam uas ntxim ntxim qab los noj. Kuv los xis tshaj plaws li na. Cov no yog ntsuag xyoob, yog nej hu ntsuag xyoob dab tsi tab sis peb hu ntsuag xyoob, ntsuag xyoob me luaj no na. Ntsuag xyoob me luaj, ntsuag xyoob daj na. Peb hu ntsuag xyoob me luaj, ntsuag xyoob txaij no na. Lawv hu xyoob txaij, xyoob me luaj, xyoob daj na. Ces los rau ntawm no, kuv tus niam tsev wb kuj txom txom nyem thiab kuj ho tsis tau muaj nyiaj mus yuav pas lauj, yuav nyuag txaj ces wb tseem pua chaw li no pw xwb. Wb ob leeg ces wb tseem pua li no xwb na. Lub hwj tsam los ntuag ntuag khim noj khim kawm zoo li no xwb thiab. Tsis muaj nyiaj mus yuav ces cia lam vov, lam muab coj los thaiv thaiv xwb. Yoo los tom tom thiab kuj txom txom nyem thiab ces kuj yuav tsis tau ib yam zoo thiab, coj los rau me nyuam thiab los rau yus li. Ib tug yoo tseem nyob qhov no na. Ib tug yoo tseem nyob no na. Sab tim no los txom txom nyem zoo no thiab, yoo los ya ntog nqeeg xwb. Wb lub txaj pw tau kho kho siab thiab, pw tau tu tu siab zoo li no xwb na. Nej cov niam ua txiv pom los nej ho txhawb txhawb nqa wb thiab ho rau rau ib niam txiv thiab. Txawm tias wb tso tau tej yam tsis zoo rau nej saib, tej yam tsis khuam tsom nej saib los nej sawv daws zam lub txim pub thiab na. Ntawm no yog wb tej lub kauj tais diav. Sab pem no yog wb cov lub kauj tais diav thiab. Pem no yog wb qhov chaw ntxuav tais diav, wb tob txoj xais no mus qhov no nkag rau lub qhov rooj no, nkag rau rov qab sab nraud wb mus ntxuav lub kauj tais diav sab nraud thiaj tsis qias neeg. Cov tais diav ua noj na, ntxuav tag ces coj los khwb rau lub pob tim no. Los rau lub no, lub no wb cov phiab. Qhov liab liab no yog wb lub kauj fais, lub uas cub cub na, lub cub ntses, lub no lub thoob rau dej. Ntawm no wb lub hoob nab uas wb da dej na, wb los tshauv tsev nyob xwb thiab txog hli zuj zus ces siab ntshai ruj rwg hais tias tsam ib pliag tsis muaj nyiaj them luag, luag tsis pub yus nyob thiab yus los kuj tsis muaj ib qho dab tsi yuav coj mus khwv thiab, kuj tsis muaj npav nrog luag khwv thiab. Nyob rau teb chaws Thaib no ces ua lag ua luam thiab yus ua dag ua zog los ua lag ua kam ua hauj lwm los luag tsuas yuav npav xwb ces yus kuj tsis muaj npav thiab ces niaj hnub nyob niaj hnub sib zog xwb, kuj txom txom nyem tshaj plaws li na. Tsam los txob tau lub tsev no, tshauv tau lub tsev no nyob thiab, ces txog hli zuj zus ces nyuaj siab zuj zus thiab na. Ntawm no yog kuv lub ub uas kuv yuav los dai no rau cov me nyuam pw. Cov me nyuam nyiam nyiam pw ua si ces noj ib pluag tag nrho ua lwm tag ces nyias los da nyias tsuag tsuag no ces muab phaj looj los tso. Ntawm no wb lub lauj kaub, wb tso li no xwb tsis muaj chaw tso na. Wb cov tais diav tso li no xwb. Lub thoob no lub thoob cov dej txias. Ntawm no na, ntawm no yog cov txiv maj kiab. Tag kis no kuv tus ntxhais nrab nws kuj mus ncig ua si ces nws kuj yuav tau cov txiv no los ib pob tawb na, tab sis peb noj hnub no xwb kuj tag nrho thiab. Ntxim ntxim qab tag zog na. Yuav ib pob tawb no 120 na, 120 ces laij nyiaj Nplog ces raug rau 34 phav, 34 phav tau ib pob tawb dawb dawb no na. Ib pob tawb no thaj tsam li xya yim lus thiab na. Ntxim qab tag zog thiab. Wb tsis muaj dab tsi tshem ces wb kuj tsis tau muaj tub yees thiab, kuj tsis muaj nyiaj yuav tub yees thiab ces wb tsuas muab tso li no xwb, kaw zoo zoo li no xwb. No yog wb lub TV na, lub TV uas wb tseem siv tau tso tau tab sis mas kuv kuj tsis paub ces kuv muab nias laiv qhov nws ciaj ces wb tsis tau mus yuav li moj coj los nias kom nws rov qab ciaj los Ntawm no wb lub thoob wb rau txhuv, wb cov txhuv kub, tshuav pob hauv qab thoob xwb thiab. Tsis muaj nyiaj yuav thiab mas nyuaj siab zuj zus li cov niam cov txiv. Thiab tim no yog wb cov khoom, no kuv lub hnab ev mus ua si. No yog tej khoom noj khoom haus, tej tshuaj noj na. No yog tej tshuaj noj ces dai pawg lug li no xwb. Los rau ntawm no kuj yog cov dej haus. Sab ntawm no yog cov khoom. Ntawm no kuv tag kuj tsis nco qab thiab, nco qab muab dib los noj lawm. Kuj yuav tau ib co dej ntxim qab li no thiab na. Ntxim qab ntsuab xiab xwb na. Ib hnab no yog, ib hnab yog 10 npaj na, 10 npaj ces muaj plaub lub, tab sis puag ta kuj tau pom kev kuj noj ib lub lawm ces tshuav peb lub no. Peb lub yog ntxim qab tshaj plaws na, ntsuab xiab xwb. Ntsuab xiab ntxim qab tshaj plaws na, plaub lub 10 npaj na. Nyiaj Nplog ces yog plaub lub 2000, ob lub 1000 na. Tam sim no lawv tab las no lawv twb pib kaw zuj zus na. Lawv pib kaw zuj zus lawm, lawv kuj yuav pim lawm thiab. Tej tsheb ntawm no nrhiav pawg lug li no ntawm no. Yog tej tsheb uas lawv tuaj tab las xwb na. Txoj kev tsheb loj raws kiag pem tom cov teeb daj daj no na. Raws kiag pem tom cov teeb daj daj no, pem tim ub na. Li ntawd na, tag nrho cov niam cov txiv, peb los tsom tsom nej nrog peb saib thiab, peb kuj noj hmo tas thiab. Ces tam sim no kuj yuav npaj da dej thiab yuav npaj pw thiab. Es peb sib ntsib dua na, sawv daws nyob zoo.